Dame na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ati-ati luhut pikiran muna, di bagasan buar ni Tuhan Yesus Kristus, naung hehe siyan kamatian humokor kita. Amin. Dalam tenang, hatani dewata di kita, di bagasan minggu Paskaon, di mana tersurat di buku Markus di 10 onong mamukasian ayat sia dalam marhaujungan di ayat 10-an tajaha margati sorin laus tapai hutihut hatana songonom padidok di batari dahot dirina tusisian alayang ku Yesus naung mulak mangulu sugut di hari parjolo dung ari sabati di batari dahut do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di babali najulu itu si bolis alaidang porsiana sida naung mangulu jalan naung di ida si Maria ibana jadi dohot manasida Roma marita hossa tuak kadongan nai alai nang nasida dang dihapor siai jadi nina mamadok nasida lahu mahamu tulia portibion jami tahu kamu mabarita nauli itu nasa natinopa jala ommat ada akan mangihuttu na porsea babalion nasida doa kasibulis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata nai baru ido sahatna horas madinita salutna damang dainang nahina holomat di bagasan Tuhan Yesus Kristus targoar pasca ala adong dilewati manang adong dilaos targoar pasca nama dogma di galup nasana porsea naung dilaos si galup nasana porsea ido galup nasa hamatean dilaosi hamateani manopot haguluan nasalele dilelengna ido bahe galup nasana porsea pe dang mabiar be ala naung hehe Tuhan Yesus Kristus gabesada pembuktian kepastian naung hehe do galup nasana porsea molotung pe ikut dalananna hamatean na parsato kinani dihita na hinaholongan masa do galup nasa akka pangatusion dohon akka barita gagap kikii nababuahon naso tutu na mangolu muse Tuhan Yesus manang namulak mangolu manang nahe termasuk akka sisea pe maholdo porsea galup nasa namar nida pe nama baritahon termasuk si Maria Magdalena di baritahon tua kasisiani maol do galup nasa sisiani porsea damang daina ido bahen godang do halak naik komar nida jana di peok muse asa porsea ibana nama ngolu Tuhani termasuk masa ada sian-sisian ni Tuhan Yesus na 12 na margoar si Thomas na maol ibana porsea nung di ida ibana pe Tuhan Yesus alay ko jamaon
diidai nama tangan di Tuhan Yesus ima bohasni lebang merlubang tangan di Yesus alai manguludo yang muibana. Napatadahom matuganuk nasahita nang peko dalanot tahamatian alai na manguludo hita. Molo mangulu hita di bagasan Kristus, mate di bagasan Kristus, mangulu mamuse rap dohot Kristus sadileng nilelengna. Jaminan keselamatan sudah diberikan oleh Tuhan Allah sendiri bagi setiap orang yang percaya kepada Dia, bagi setiap orang yang mengikut Dia dan menjadi milik kepunyaan Kristus. Lasdo rohani ganup nasana porsea diganup nasa arirea pasca. Lasdo rohani ganup nasana porsea molo diboto ibana mangun. Jol manasi belum tentu dapotan disi alai hita nunga dapotan. Nuain damang dainang marhide-hide minggu pesta pasca sadarion di pasahat do tema di bagasan minggu tahun huaso haheheon ni Yesus bohado huaso na di hita mar huaso do hita mangalo ganup nasa gaggap na masa nuay dia ka media sosial tapar rohahon bohado ganup nasa akka huaso ni Tuhan Yesus na dong di hita mangalusi ganup nasa akka hata gaggap namasa gudang nama baritahon naso mungkin do Yesus nahe ay somate ibana ninna no bohay ibana cara nahe siyan namate so ibana nahe so ibana nadidok na mulak mangulu alay memang na mangulu may ibana ay so didalani hamatian minna gadup nasahata gaggap sinuay alanay komar barita do hita tadda di gadup nasahwaso ni Tuhan Yesus nau hehe di hita ikomar barita do hita mabaritahon barita haheheon ni Yesus barita holong ni rohani Jahuba di batana padua hok kita asa dapotan hanguluan saliling-liling na hita ahadu barita na tapamasa isarana adong ma Facebook ta ahadu barita na tapamasa di sini holang magbarita hod dirita do ate budang do halak magbarita hod dirina saya sedang menggiling cabe inak kaina amat ta mangurupiaw makupas bawang gudang nama baritahon dirina alayahan hidop Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion jami tahu kamu ma barita nauli itu nasa natinopa takola tu jolma ala itu saluhut nasa natinopa gudak kalak mabiar marbarita nauli nuaing ala maila ibana di Kristus na gudak kalak manaso olo mangakui bana Kristen ala so ditandai bana Kristusi torop do halak nuaing bakol dinalaho madok tahata tangyangna tua dopan di debatak molo di tonga-tonga ni luat na torop HP kita makirim mamanginan makirim situ tudo asa tabaritahon isarana adong mali polri na fakta integritas isi sibay tangiang makirim do hita sa jauh sa lihat along macontona diaka ASN PNS doho aka rumah sakit instansi ni bangsot tahun diudah kita gabi rohaniawan isi nama betang yang disi makirim do hita disi dalam dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus
Bohano pakirimota dinalaho mabaritahon Jesus nau hehe. Molo sotaboto do songo dia sa sitong nahita di Jesus. Bolo dido Jesus nau hehe mai tak somonia manginan. Haheheon ni Tuhan Yesusi las ni roha na somui bilangon ni galuk nasa akka bilang-bilang nanong di portibion. Haheheon ni Tuhan Yesus na pahehehon hita colma hehe do haporseauta hehe do galuk nasa semangatta ise do na tapatuduhon dirita do manak kuriata las rohaku bah di huriatku hurian di Tuhani las rohaku gade debatana punasaau las rohaku bah upadi mutimu mah huriai las rohaku bah naik nian huriai tarida las rohaku Kristus mana tarida sianau molotung goar hupeso tarida alai goar di Kristus mana mangolu diau molotung pegoar husi Edward alai goar di Kristus ikut tarida marhite sianau ikut utarida anti sian ganuk nasa goarhi damang dahinang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nuain zaman na terus dumaju dan apalah maul bemar berita daun dan pola ikon marongkos pesawat kita tu Jakarta tu Babua dohok tuaka pinggiran-pinggiran di Bangson. Media sosial menjadi alat yang cukup strategis untuk memberitakan Injil. Mabaritahon tugaluk nasa zoma, manangisi betahwa kadungata, manangisi benama jahasa dan persoalan di sini. Alana dan adong nagadi nagabati toleransi ni galuk nasa nabaragama di sini. Dang gabe nama dok kita dang marhargai dong atta molo tabaritahon do barita nauli marhite-hite ata akunta. Mau akun Facebook, mau akun Twitter, mau akun YouTube. Tabarita. Lam tumajuna naman wae. Tusaluhut na galuk nasana tinopa ninna Tuhan Yesus. Termasuk karotason. Ngata coba diskusi doho akka panggulan ni huriata doho majelis di rapat na mangihu tatotop pemadang along pekarotas sitiup pun alas ada karotason sedia salnion molo portibion dua yang berlumba go green penghijauan patupahon na denggat di gicang itanoon na tinopa di jahuba di batadon. Sonari nga maju teknologi rata-rata hitamar Android ate. Akan nama tua pe marsiajar mak dan marsiajar poso. Alai mudah-mudahan awet muda ate. Itu kan? Una ngolo awet tua somonau kan? Poso do pe alai nama tua. Perjulu berro arep tiga-tiga waktu salat. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Muluwuin non sian Android disima di pasahat sudian kata ibadah warta soal via WA sani mata bere. Sani mata pakai. Abu itu boy dia. Alai boy dalam tu majuna hita bawa carana. Tawain di setiap tempat duduki mar touchscreen, mar layar, sada sahalat. Boy, na dia maka sepakatin no. Molotung 3 miliar di nalaho patupahon teknologi si somoni, bulu-bulu tahu sahahon. Dusrohatta. Alana hita hakai pia manginang, ado pisimisina. Huria yang na modern. Ale modernisasi na ronwain unang gabi mabahit kita talu.
Alai ko tarbarita do Kristus tapak ke ganuk nasa media teknologi na dong nuain. Ay so mula tubuh di behita. Ay so dalam mudur hita mobili bolo na mudur do na usiga may. Ito kan ngasiga gigi majuna sada 2 1 5 ra ngasiga gigi na. Hola na mudur atrek boy. Na usiga may. Alai hita na yung maju tu jolo. Jalai kau maju do, mau tidak mau, suka tidak suka. Mangalakka tujuh lulu hita daman dohot daina. Atong ratalak kahon tusi. Huhut marbarita nauli tapak ke ganuk nasaka media nadong. Au sahalak Kristen manang dia tiga di Kristen. Au sahalak naung dapo pasu-pasu haheheon. Manang tu dia beko paheheon. Ikon boy pahehehon galuk nasa kalungan. Iko boy pahehehon galuk nasa bangsona. Iko boy pahehehon galuk nasa kadairahna. Pahehehon galuk nasa kaulauna. Pahehehon galuk nasa keluargana. Hehe maho jana marsinota inna Tuhan. Hehe mahita manodani portibion alahita do naung dapotan hanguluan saliling-liling na sian sobda kolong di jahuba di batana dong dihita. Idona didokna na porsea jala tardiri dapotan hanuaon alay na so porsea hona uhum do. Nunga dapotak kaluau kita nunga nganua uhumi las marohat tamangina. Alay muna kolan songon iklan nate. Kaboto do iklan. Molo iklan nuaing contoh iklan motor. Na aktor iklan na di si komeng botai tiki. Mana motor ama di buanon. Sampai meribet pahian na nawar motor. Hancur jembatan, nama motor di mana? Bolo halak memikir itu, hama pakai motor semua, bolo pakai pun hancur tu sendiri kan? Alai nang tu sih, madirok statement na perbudi, manang hata iklan na, manang promosi na perbudi. Motor on semakin di depan, damang dainang. So pardalanan ni gaduk nasa kangulut ta songon iklan di sadiri tapatunuhon mahami. Halak Kristen semakin di depan. Amin. Ido bulu nilai ni halak 10 itu 10 plus. Menemui double plus, triple plus ate. Asa surplus. Molo surplus olo surpung. Ido kan? Iko boy do dijolo kita semakin di depan. Marang na marigit pi marang na Muhammad jabbadarud dalam segala macam pokoknya di depan. Asa boy kita manopot muse lam tujulu lam tugijang damang dainang nahina holoman di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nuaing ganuk nasa portibion berusaha do patupahon hadamion termasuk di ganuk nasa bangso songon prebule ni ima undang-undang dasar ni bangso tak mendukung ganuk nasa kemerdekaan di sudi bangso. Kabereng nuaing bangso na di timur tengah na terus berkonflik alai nuaing na mulai mardame. Boha kita mendukung hadameoni tatangyak pemanang nasida. Jala mulai ma bangso nasana dohok bangso nasing dan pola ikuara bangso naon. Boy nasida saling bekerja sama. Nang pemarasing-asing aporseon. Sonari hita galup nasana porseam nang pemarasing-asing kaporseota. Alai ikut do babaliota ganuk nasa akasibulis. Unang gabi alam rasing-asing kapursiaon gabi sarupa kita tunasing daw. Kita tetap
sebagai jati diri Kristus yang hidup. Kita tetap menjadi surat Kristus yang hidup. Jalan apa nguluh? Nang pemarasing-asing ganup na sa dongata mauliate dia ka dongata na anggota Polri, na sian Polda, na sian Polres, na sian Koren. Nabuhi man dongan kita menjaga keamanan. Mauliate di nasida te. Nasida boy somoni kita boha. Unang tanok dah alanak ni Tuhan au setara madoh pangeran itu molo akaina doh gurua di dok putri berarti si kawalo terus itu ame do ngata gadup nasana porsea penadong di Polri do makau. Kita coba kontak tu NU GP Ansor siap donasi dan makau. Alai asal nang menumpuk adong bekerja sama na doh Polda doh Polri. Oleh atema. GP Ansor boy somoni kita Kristen boy do menjaga nasi dan beribadah. Adong nama do pola si jaga nasi dan nang jaga mai hidup. Tahu perlu do tong bolo do kita berpartisipasi di sini mana patuduhon holong di Kristusi na menembus ganup nasa aka tembok-tembok agama. Unang ala agamaku Kristen dak kawaholongi bedongaku na kongkucu na Hindu na Buddha dao. Sudah doi kon haholongon. Kasih itu menembus batas tembok-tembok dari jati diri kita, dari siapa kita yang sebenarnya. Atong damang dainang nahina holongan nungna sahat haheheon ni Kristus tuhita taimot ma mangulu hita nuay mangulu na pinahehe ni Kristus mangulu hita sugut taduan mangulu na pinahehe ni Kristus alay taula maulaun pakeheyoni di bagasan paranguluot tasinuay molotung pero hamatean satok kindoy las marohat ta bolo nang mate behitan no jala ala satok kindoy hehe do kita muse hehe kita molon wae kita marpungu di son sugut taduan marpungu kita di suluku hasonangani ditiki na pinasahat ni Tuhani di ganup nasatiki naung binohol marpesta bulu jalamar las ni roha saliling-liling las marohatta magulat kaulau tamangina las marohatta dinalahu mangarorok galup nasahat kana pinasahat pinalumihon di debata tuhita las marohatta nadong keluarga tanuai las marohatta dinamar huria las rohatta dinalahu bermasyarakat las rohatta dinalahu berbangsa las rohatta muse dina multi di bangsa nadong di Portibion ala ganup nasahita gelengpe alai punya peran yang sangat penting nabatuduhon barita las niroha holong nasian jahu bani bata barita nauli nabaluamu kita saat rodi haguluan saliring-liring. Selamat Paskah mari kita saluhutna. Selamat Paskah martang yang mahita mauliate madiho ali jahu badi batanami nama alehon ganup nasaha heheoni jalanunga dibukti hokko ali jahu badi bataha heheoni ganup nasana porsea diho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naum jumulu hehe sian hamatiani gadalas ni rohana ala ganup nasa na didalani hamin waing madalani ganup nasa dalam na pinasahatmi dangalong na mariswang alay luhut na Tuhan manuju tu ganup nasa hanguluan sa liling-liling na napinatupam molotong piadupan nami hamatian parsatokinan duin parhitian may bomot tuho tu hanguluan sa liling-liling laos marhiti-hiti haheheon na pinasahatmi
Hehe mas semangat digadukna sana porsia di hua li cahuba di bata. Dinalaho patupahan haheheon di ngolu. Haheheon di semangat digadukna sa kaulau. Doho tanggung jawab nami. Molotung pe mangulu hami satokit di portibion. Alay parar may Tuhan gabi hasa ngapomu. Marbarita magaduk nasa hami na porsia mabarita hukko. Molotung pelam tumaju na teknologi. Pakeo nami ma teknologi i dinalaho mabaritahon barita nauli na pinasahat midiha. Asa doho akka galuk nasa portibion doho akka natino pamitaruli. Ajari parbisuhi hami Tuhan. Dinalaho mangulahon haheheongi. Di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus naung hehe jala paheheo kami sahat mahami hurian iho sadarion roni salele di lelena. Amin.